Сәлем, малайҙар һәм ҡыҙҙар. Һеҙ йондоҙҙарҙы күҙәтергә яратаһығыҙмы? Бына мин дә төнгө күккә ҡарап, гел хыялланам. Әллә сикеҙ йыһанда, серле йондоҙҙар араһында осоп йөрөгән космонавт булырғамы? Бәлки, телескоп аша күк исемдәрен өйрәнеүсе астроном? Башҡорттарҙа шундай әйтеү бар: кеше 3 нәмәне белергә тейеш: шәжәрәһен, риүәйәттәрҙе һәм йондоҙҙарҙы. Бына мин, мәҫәлән, 7 быуын шәжәрәмде яңышмай әйтә алам. Әкиәттәрҙе, риүәйәттәрҙе өләсәйем йыш ҡына һөйләп тора. Шулай уҡ Урал батыр эпосын яратам. Ә бына йондоҙҙарҙы бик насар беләм. Дуҫтар, әллә бергәләп өйрәнәйекме серле ғаләмде? Улайһа, йыһан тапшырыуы беҙҙең өсөн. Төнгө күккә бер ҡарауҙан уның матурлығы, мөғжизәһе күҙҙе арбай. Унда миллиардлаған йондоҙ һибелгән. Уларҙың ҡайһы берҙәре ныҡ сағыу, ә ҡайһылары беленер-беленмәҫ кенә емелдәй. Шулай уҡ йондоҙҙарҙың исемдәре лә була. Борон-борондан төрлө халыҡ уларҙы үҙ телендә атап йөрөткән. Мин, мәҫәлән, төнгө күктә 7 йондоҙон бик тиҙ табам. Сүмес башты тип йөрөтәләр уны. Астрономияла 2 етегән йондоҙлоғон билдәләйҙәр: өлкән етегән һәм кесе етегән. Улар батмай торған йондоҙлоҡтар, шуға күрә йыл әйләнәһенә күренә. Өлкән етегән майҙаны буйынса 3-нсе урында торған ҙур йондоҙлоҡ. Уның иң яҡты 7 йондоҙы сүмес формаһында урынлашҡан. Грек мифологияһы буйынса Зевс һылыу нимфа Калистаны Гераның асыуынан һаҡлап, һауаға айыу итеп урынлаштыра. Шуға бәйле был йондоҙлоҡ астрономия фәнендә Большая медведица тип атала. Ҡытайҙар был йондоҙлоҡто төньяҡ сүмес тип атайҙар һәм әле лә навигация өсөн ҡулланалар. Боронғо Рәсәйҙә уны бәйле ат тип тә, мышы тип тә йөрөткәндәр. Башҡорт халҡы етегән йондоҙон 7 ҡыҙ легендаһы менән бәйләй. Был йондоҙлоҡҡа бәйле тағы ла бер ҡыҙыҡлы мәғлүмәт. Сүместең тотҡаһындағы Мидсар тип аталған йондоҙ янында бәләкәй генә Алькор йондоҙы бар. Уларҙы ҡуш йондоҙ тип атайҙар. Ошо 2 йондоҙға ҡарап, борон күҙҙе тикшергәндәр. Уларҙың икәүһен дә күрһәң, тимәк, күҙҙәрең бик үткер. 7 йондоҙ тураһында башҡорт халыҡ ижадында бик күп легендалар бар. Өләсәйем һөйләгән бер әкиәттә 7 йондоҙ ул 7 бүре. Уларға яҡыныраҡ тағы 2 йондоҙ урынлашҡан: Һарат менән Буҙат. Теге 7 бүре төнө буйы шул Һарат менән Буҙатты баҫтыра икән. Инде ҡыуып еткәндә генә таң атала ҡуя, ти. Был хәл һәр төн шулай ҡабатлана. Йондоҙҙар тәүлек эсендә бер тапҡыр күк йөҙөн әйләнеп сығалар. Тик бер генә йондоҙ, Тимерғаҙыҡ йондоҙы, урынынан шылмай. Юл эҙләүселәр иң тәүҙә шул йондоҙҙо таба, шунан инде тәүлек һәм йыл миҙгеленә ҡарап, үҙҙәренә кәрәк тарафты табалар. Йыһандың күсәре беҙҙең дәүерҙә ошо Тимерғаҙыҡ йондоҙы эргәһенән үтә. Ерҙең күсәре Йыһан күсәре менән тап килә. Нисек табырға һуң был йондоҙҙы? Өлкән етегәндең Мирак менән Дубҡа йондоҙҙары Тимерғаҙыҡ йондоҙона күрһәтеп тора. Туп-тура һыҙыҡ менән уларҙы тоташтырабыҙ һәм артабан ошо араны 5 тапҡыр һалып, Тимерғаҙыҡты табабыҙ. Ул кесе етегән йондоҙлоғонда. Уны беҙҙең халыҡ бәләкәй сүмес тип тә йөрөтә. 7 йондоҙ тураһында Урал батыр эпосында ла әйтелә. Бына тыңлағыҙ әле. Әҙрәҡә үҙенең дөйҙәренә Урал батырҙың атын Аҡбуҙатты урларға ҡуша. Әммә эштәре барып сыҡмай. Әҙрәҡә: Аҡбуҙатты алырға, уға эйәр һалырға. Йә булмаһа ул атты был донъянан юйырға. 7 дейеү ебәрҙем. Күктә торған буҙ аттың урынын үҙем күрһәттем. Улар барып баҫтырҙы, тота алмағас яҡшылап, ат уларға килмәне. Дейеүҙәрем ғәрлектән кире илемә инмәне.
Күктә калды хур булып, етеген тигән исемдә, мәңге калды ут булып. Бына шулай, дуҫтар, 7 йондоҙ Әзрәҡә батшаның 7 дейеүе икән Урал батыр эпосында. Күктәге йондоҙҙарҙы һәм риүәйәттәрҙе беләйек, уларҙы өйрәнәйек, белемле булайыҡ.